suka pun macam itu juga. Naiknya agak apa sedikit, agak berat. Ridha. Demam anak kita dibawa ke rumah sakit, disuntik dokter, balik daripada disuntik dokter bertambah sakit, malpraktik itu tidak dinafikan dalam kajian dia. Nanti dilihat itu dari bab syar'i, bab fikih. Jangan tutup dulu pemikiran malpraktik. Salah suntik dokter, mestinya vitamin disuntikkan apa? Vaksin umpam. Betapa sakit anak, bukan tambah sembuh, tambah sakit. Apa kita bikin? Maaf tak maaf? Pulang kita dari pengajian ini, tak maaf lagi. Jangan maaf, kita dah gaji. Tak maaf lagi. Marah. Yang dimarahkan apa? Yang dimarahkan bukan kita hendak ubah, tapi disuruh dimarahkan orang salah. Bahkan disediakan hukumnya. Boleh orang dituntut, boleh dihukum, boleh didenda, tapi tidak mengubah keyakinan kita bahawa sakit anak hari ini dah ditulis Allah. Cepatnya kita membawa ke dokter yang tersilap ni, dokter yang tahu-tahu ni, dah ditulis Allah. Kesalahnya dia dalam membagi faks dan ubat, dah ditulis Allah. Betapa sakit anak ni, dah ditulis Allah. Di dalam yang jauh, ketika itu, maaf dua macam. Maaf orang yang ada di dalam itu tidaklah bikin stres. Sebab disuruh Allah je maaf. Pasal dia maaf. Bukan maaf sebab apa yang silap dia. Apa yang dia tak tengok dulu merek botol buat tadi. Kenapa lah ke situ saya bawa? Kenapa lah tak kena kepala? Bukan itu. Yang itu bikin botak kepala. Bikin stres. Bikin bergaduh, bikin marah tengok orang. Silap-silap boleh dibunuh dengan silap saya. Sebab dia dah menjadikan amal atau nafsu. Ini yang hendak dilatihkan. Ini makna rida. Bukan rida tercakap. Rida. Mari kita rida. Ini pekerjaan hati, perlu pelatihan kuat. Tidak bisa serta-merta secara mendadak tumbuh rida. Perlu ada pelatihan. Pelan-pelan, ditengok ke atas, ditengok kepada kejadian, tengok lagi atas, tengok kejadian. Sehingga setiap apa yang berlaku pada diri kita, pada keluarga kita, pada harta benda kita, kita punya sentral ketentraman. Tiada kita menengoknya sebagai menunggu kesalahan itu ke situ. Kesalahan itu ke situ tidak. Jadi kalau kita anak tadi sampai ke mahkamah, tiada serupa muka orang yang rida dengan orang yang tiada mengenal rida. Orang yang rida, kalaupun dia akan tuntut, dia tuntut berdasarkan langkah-langkah syariat yang dibolehkan syariat. Mulai daripada cara menuntutnya sampai ke hukuman yang akan dijatuhkan kepada orang yang bersalah. Dia tidak akan mau meyakini hukum yang ditetapkan oleh syariat. Sebab bukan karena kesalahannya dia menuntut,
Karena disuruh Allah tegakkan syar'i. Orang yang mencuri suruh Allah potong tangan. Ketika dipotong tangan pencuri, bukan supaya rasakan dia, tapi inilah yang disuruh Allah pada orang yang mencuri. وَلْيَحْذُرُ الْعَبْدَ عِنْدَ ذَلِكَ مِنْ لَوْ وَلَوْ. Hendaklah seorang hamba yang sampai di tingkat ridha, di tingkat setuju ridha, hendaklah mereka selalu menjauhi kata-kata lau dan lau. Kemudian 5 lau 5. Apa itu? Jauhi kata-kata andai kata, umpama, kenapa. Jauh. Jauhi cakap. Sebab itu alam syaitan nanti menutup makrifat kita kepada Allah dan Allah. Jauh. Ini latihannya lah. Sebab tak bisa sama kaya tadi. Kena ada latihan. Latihannya apa? Seorang petinju